Mi tuang lat ti phungc rey liangmei hei, nthuihna phungc rey liangmei hei, kathanmei Eve, aniu pui Mary kakhou tiilou rey liang e Ravguangc ruina. Kumna, mi tuang lat kiu kamei sa parap twmei ganv khou, nking bammeipui Elizabeth, kamei hei neihla thau the tu e. Neihlamei ram neihla kiu, kamei na hamh mak nga, kabung lungc thangc bammei John, bu charuk kabung lungc khou bammei John nganvna alamh thau e, neihlana alamh thau e twna salou e. Aniu kalum khou, mi tuang kummei tuang lat, nthanmei tuang lat hei, Ravguangc ruina zauzianloumei lungc khou, aniu king nchamc towmei sw diu twmei salou ni e. Aniu hei kabam baih baih thangc ruina guang the. Thowkumhmei thu pumh gaymei, rari gaymei ni nai khwang e. Thowkumhmei thu lungning daihmei ni nai khwang e. Tiki, aniu pang khou lungning thiammei ni nai bam nuh e, swnuhmei ni nai bam nuh e. Ramh mak ge ti thei, atuang panty khou ai tat kahu dat khang, akhang thu chaeng thing the, luai the na sa bammei ni nai khou ni nuh e. Heikummei kaguay khang sei hei, mi tuang gaychamv khou ruina, nangniw tuang future, nangniw tuang panty hei tii kalailou puni twmei hei Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui sandauh ni e. Adam akhatni Eve kanei paap sw tei zaeng khou rui latzan keylou the. Neih pat piat Eden tuang pikuan khou latzan keylou the. Mi tuang latzan theilayna, Adam khatni Eve kikta kadai kaimei kaguay, thei dat tiam, thei dat tiam tiamna lungc key pi tuang the. Ravguangc ruina machunmei tiilou e. Neih khat ki thu, mi tuang latzan, theihmei tuang latzan hei laganlou dat nimeipu, pui kathanc khou ruina puan datmei na mpouh ruina laganlou puni e twna Pu Ravguangc ruina salou the. Mi tuang si kanmei, theihmei, simei, leina lainu, mi kaguay khou ruina laganlou datmei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Calvary tuang cross khou katuang zei keylouna, kapumc khou zeimiu zei hang keylouna, Apu le, kuaklou ti tho, kaniw ramh thay mak nga taanv tu e twna sarap twmei ganv khou, mi tuang latzan tei laganlou dat pi tuang the twna salou e. Nzianmei guay tiu ndauhloumei tuang latrik khou, mi tuang kaluan hei padeih panguh khou mpeyna how puni. Tiki, ntaw aniu makum thanna makumlou nimei, kakhatlou nimei kaluan kiu hei e. Ravguangc lauziu nac ruina chanei, sil chanei diangloumei tei, nkhamhmei tuang sil chanei hei laganloumei ganv khou, tingkauh thangc khwang makhai dau rim rima kata chakhwang champouh sw e twna salou e. Mi tuang latzan laganlou datmeipu, theihmei laganloumeipu, aniu tuang paap kuakloumeipu, Poubauhmei Jisu Khrista ringc bam tei zaeng khou rui, nsei aniu le bam chamna bam tei zaeng khou rui, aniu neihla zaeng gay bammei tuang e twmei hei aniu amuh ri khou, tingkauh thangc tak mak nga, zingbangc kalanv thay mak nga, ringcna bammeipu Ravguangc ta nthanmei, nthanmei, nthanmei twna neihla lu swna, lu than swna kalum e. Mi tuang lu paeng thangc, hei khang suang chakhwang champouh tii kadai dat khang mak tei zaeng khou ruina, tingkauh khou Kaipouc Jisu Khrista tei katik kahymdaihmei guang guay guangc, Ravguay Ravguangc ta chakhwang champouh swna khwang makhai dau rim rimlou e twna salou e. Nzianmei guay thiu, aniu matak khat ding thauna, Kaipouc Jisu Khrista aniu daeng khou bammei ti hei matak khat rim rimlouna aniu chakhwang champouh ti khou matak khat ding thaulou o. Nzianmei chabuan guay thiu, nangniw Ravguangc ta lwm ni lwm mak cho? Ravguangc ta lwmmei guay banzay thau zau o. Gay the, lou key da tho. Tabui Ravguangc ta cho nangniw lwmmei kiu? Thay ni thay mak cho? Ravguangc ta lwm mak ge. Ram mak ge thei Ravguangc ta mphut ni e twmei guay ni baanzay thau zauc o. Kakanv khat khou, kaganv khat khou, suai kan mak ge. Thow ta cho, nangniw lwmmei tw bammei kau. Aniu mata khat, aniu thay nchamlou khou. Mi hei nthan ti makpui zaeng khou rui, nang khou changzauhmei ganv guang e tu thei, baih baihmei ravsic dang thangc tana, ravsic ta kalummei dang thangc tana, aniu matiang nei ta re. Hei zaeng khou rui reyliangmei, nang lwm e twna sa bammei Ravguangc ki thow cho, mun dai zauc o. Gay the baihmei thu. Mi tei aniu ntaw nthanna sa puni, lwmmei kiu tabui cho. Nang lwmmei kiu tabui cho twna than e tu thei, daw thay mak e tu thei aniu nsa de. Hei zaeng khou rui na, nang lwmmei kiu tabui cho twmei aniu dungc dungc a, sa ncham khou ni. Kaziap guay rui lwmmei twmei ta ranvna sa nchamlou khwan zianmei guay thiu. Tingkauh khatni kandih damcloumeipu ranvna sa khou sa ncham khou ni. Dingthau tha gay pung e. Ta dingthau o. Lwm tha. Hei the, aniu lwmmei. Hei paeng, hei ru, hei bang, nai dam mak khe de nzianmei guay thiu. Hei zaeng khou rui na, hei Ravguangc ta ai lwm the twmei hei, nsei mi tuang conference khou rui na than thik thena aniu thay ncham di khou. Kau nchamlou tu khou ni. Lwm tha. Lwm tha. Hei rui na Tamenglong zat thangc the. Khoupum zat kan the. Hum tha ta pun the de, hei ta ni mundaw ta ni the. Hum tha. Hum chang tha. Neihla tha. Neihla dei. Neihla tha. Gay the, dungc keylou tho. Dungc keylou tho. Mi tuang nang lwmmei kiu tabui cho twmei ai ntaimeipu khat, doctor khat. Ibungo nang kana Isor anui thazabra twna samei ganv khou, Isor ni thazabado. Karamba Isor ni hei nang thazaba sibo? Isor ni. Adudi loirena. Adubu aina thazaba Isorise ai nangonda phongdokchageko. Kumna tau, profession of faith. Taibangpan malem pumnamak sembiba Mapu, Mapa Isor, amatta ngaiba Machanupa Isor, senglabi Ima Marydagi pokpa, Pontius Pilatta awa ana khangduna sikhiba, leiron chanba, hingdatlakpa madu Isorni, aina thazaba Isorni twna sa kan the. Aduna ibungo nangsu chatlo. Nanggi lai gurusingda hangu. Asigumba Isorra haina hangu. Asigumba Isor oirabadi aingonda amukka lao. Asigumba Isor suplei leiroi. Aduna asini Isor, ai thazaba asini. Aduna nangsu thazo haina ai nangonda barton toubani. Heikumna heipu hei December 25th lauthuan Catholic swna baptize sw kan the de. Meic guayna baanv hiulou khou. Kumna 17 kadaw nai hei, kamei nthanmei nowsuan, Chingmeirong Catholic Church Imphal khou tei nowsuan puni the. Mi hei mei baanv hiulou khou. Heikumna witness sw thay khang the. Stand up. I appoint you as a witness. Heikum nang sakhi sw mak ge ti thay mak ge tu tho. Nang lwm bammei Ravguangc kiu thow cho twmei nang sa thay mak ge tu tho. Meic kai ma khou meiram amit kum puni e. Meic kai ma khou zauc hang puni e. Tiki, nang ni nthanna sa ngammei tu thei, nsei mi tuang sakhi nang ni tii ngam puni e twmei hei salou ni pi tuang the. Nzianmei guay thiu Muslimmei kaikhunc khat, Wahida Begum and Syed Anwar, kakai kaikhunmei naw tina guang e. Naw tina guangmei ganv khou ai kumna sa e, aina khurumba Isor ase, Jisu Khrista se, ana ayek phahanba mapuni, ꯃꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯁꯇ ꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯁꯤꯕꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯍꯤꯗꯥ ꯕꯦꯒꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝ the. Yai. Kalumlou the. Heipui hei gayna the. Hapta khat tang Wahida Begum, Syed Anwar, kanei hei sakhi ti guang the, gayna the twna guang the. Nzianmei guay thiu, this is called witnessing the power of Jesus Christ. Nzianmei guay thiu, Saint Paul ruina Corinthiamei nunc guay khou sa e, nangniw khou ai guangmei ganv khou, nangniw Corinthiamei guay khang ni Jisu Khrista theiclou e twmei ai mi hei chaengzauh khang guangmei tuang the. Nangniw khou gaychamv dincloumei ganv khou, nangniw charyn charynmei tuang Ravguangc tuang zauzian laatow kan the. Kumna, I did not proclaim to you worldly wisdom. I proclaim to you Christ crucified. That is the power of God. Jisu Khrista hei akhang theiclou the twmei thay kan ni thei, hei khou tei ngam the. Mi hei ai tabui khang talou tuang cho tw tu thei, nangniw tuang ramlwm hei ni Ravguangc tuang ngam khou ngang khang the, so that your faith may rest on the power of God. Nzianmei guay thiu, hei thi de. Kaipouc Jisu Khrista nang daeng khou bam kan e tu thei, Poubauhmei Jisu Khrista ta nang lwm kan e thei, katuang ngam hei nang khang the twmei hei nsei hei nthanna thay nchamlou di khou. To all those who received him, who believed in his name, he gave power to become children of God. Kata laaloumei guay khang, kazanc khou lwmmei kaguay khang, kamei Ravguangc na sw khang ngam tiilou the twna salou the. Nzianmei guay thiu, Jisu Khrista ring bammei, Pu Ravguangc baanzat khou katik kahymdaihna ring bammei, aniu lev kamei taanv swn cham bam the. Katuang nthanmei Bumaengh ruina nsei, nzianmei chabuan guay thiu, nangniw ta katiu tibi zaeng khou rui, do not be afraid, do not be afraid, do not be afraid. Katiu tibi zaeng khou rui, heikumhmei tuang, charynmei tuang, gay kamei hei aniu mik kahak ruina howpui tuang thi de. Heikumna sakhi sw nina the. Nzianmei guay thiu, panty hei Ravguangc khou nai e. Panty hei Ravguangc khou ruina guangpui tuang e. Ntaw hei mata khat makumlou khou, nang ring bammei hei, nang thiu laa laa tina ring bam tuang ni, nang ring bam tina nang thiu laa laa bam tuang cho, nzianmei guay thiu. Ai than da ni e. Nang thiu laa laa bam tina ring bam tu ni, nang thiu laa laa bam hei ring tina laa bam tuang cho? Ri ai, ring tina ni, nang thiu laa laa tina ring tu rammei de, nzianmei guay thiu. Nang ring tina, nang thiu laa laa bam tuang e twmei nsei hei nthanna thay khou de. Nsei kandih namru khou zingbangc tei kathiu laa laa dula nei, kathiu laa laa gaymei nunc kaguay thu azu kam thei kan tha, thay puni the. Tiki nang panty nai bam tipi zaeng khou rui, nang thiu laa laa bam tuang e twmei nsei hei thay khou. Nzianmei guay thiu, mi tuang panty hei tii khang the taw ai sa bammei hei, mi tuang knowledge, knowledge of salvation, kaloumei tuang thaymei hei nang nai kan ni thei, nang ngam, nang khang the, nzianmei guay thiu. Kapui khat lau kum tana kai han guang tamei ganv kana pang kap bammei tu ai. Alu, abung, tabui swna kap bam tuang. Nam dam ma. Hei, nang khang nabung galou kamei ti thay mak nga. Kabam amu danna. Bam amu ti tu tow ni tam ding ni cho ni, nzianmei guay thiu. Nang khang nabung galou nuh e, tam galou nuh e. Tiki thu nang pui ruina dincloumei tuang bam ta nang thay mak ge tu thei, tu tow ni tu hamh mak ge. Nzianmei guay thiu, heikum tipi zaeng khou rui, aniu ni amu mak khang, Poubauhmei Jisu Khrista ruina remember twna sa e. Amu riu tei twna sa e, nzianmei guay thiu. Mi guayna sa kaluailou tu khou de. Amu riu de, tu ta mundawlou de. Amu lak khe na mundaw o. Amu riu de. Amu la riu de. Amu riu de. Hei ningtow twna ringh tuang the ta nzianmei guay thiu. Ntumeipui khat kamei panty nungai mak zaeng khou rui na, Brahmaputra tuang duithuak khou kamei train dungc nziu kai ni the twna kamei train dungc bammei tuang ni kachangmei pary ta nzianmei guay thiu. Kummei cho tiki adaeng khou dat dat guang a, Jisu Khrista nang daeng khou bam tan ta ni de twmei kamei ningtow ra. Remember, kamei hei ma khou thu katuang lungning kabiumei padik na, Brahmaputra tuang duithuak khou dat kaina thei ni the twna dungc bammei tuang the. Kuak, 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 chen, chen, kuak, kuak, khou ta kai pung ni the pat tuang the. Tiki tang chang mak khou Jisu Khrista hei kaloumeipu e twna ningtowpui zaeng khou rui kamei ring dana, sakhi tii dat tii datna bam e. Hei ti de nzianmei guay thiu. Hei zaeng khou rui ningtowlou de. Ningtow pun dai. Conductor rui na kamei ta kaganv rui tiilou thu minute 30 dawna sa e tiki, ai mei ta khat dui zang ni de. Dui zang na sa e the sa sang puni. Tiki san dui pun de lung gay riu. Ui tui thei, nang khou ngamv nai the. Ningtow mak ge tui thei, nang khang ngamv nai dam mak khe. Kum tipui zaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista rui na, Remember, I am with you always till the end of the ages. Mi the. Kaipouc Jisu Khrista rui na, Come to me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Hei ta kalang khat the. Kaipouc Jisu Khrista khou tau hei aniu guang bammei tuang the. Tiki akhat rui na, Learn from me. Learn from me. Kumna sa nzianmei chabuan guay thiu. Nangniw hei learning youth. Learning, ever learning youth for Christ. Twmei sa nina thi dai nzianmei guay thiu. Nchamlou tei mak ge the kumna thay nina chau. Hei zaeng khou rui na aniu tuang church TNBCYO khou bammei kadai swna thu kathaymei Christian sw kho twmei hei karian ni pui tuang the. Nu ni nuh mak cho. Nui ta banzay thalou nzianmei guay khou thei thang bammei nunc guay tei. Nai the, ncham nina the. Ncham nina the. Nchammei thei thay tu e. Ncham mak ge thei thay dam mak khe. Nchammei tuang kaluan khai ai akhatna salou puni e. Kamei rui na, kaphay khiulouna, katuang ngamv tiilou the, nchamlou the. Tiki Peter thu, mei tei nchumh mak kha phay khiumei lana khou ni ning lana, tabui khang aphay khiu bammei tuang twna sa pui tuang the. Rey rey bam u, Peter, nang ni lagay e. Kathow kalang tan e nang, rey rey bam u, nzaeng a thay puni twna salou pui tuang the. Meic ganv khou thu larik Bible hei mak ge. Meic bam khou thu ncham bam tini kaniw thay ni tuang e. Kalam kiu thu kaniw kha nimmei nunc pang e. Kha nimmei nunc pang e ningting thuiduang mak kan tuang di de. Kha nimmei chwnna ramh baihmei nai thuay mak kan tuang the. Kum tina thow kummei thu kha nim kari the Christmas khou na kasuti guang dat bam tei. Hei zaeng khou rui na the. Kumna rey rey bam u, nzaeng a nang thay puni twna sa bammei hei. Mi hei Eden pikuan khou latzan swlou e. Nthiammeipu Seitaan rui, nang rui na maansei na phay nchau bam thu de, twna saloumei tei. Mi tuang latzan tei laganna seal sw dat pui tuang the. Kumna nzianmei guay thiu thow kummei, duirang khou kani the, nang mang tu kum puni bo, nang mang nang mui si puni, nang tuang layna, doctor rui na zauhmei ganv khou thu, CT scan, kum ge tei PET scan, kaza kaza sw bam sini, ramh khatna sini mak ge, normal de tw bam puni. Hei kummei cho tiki thu, nang thu si hakna bam puni. Hei kummei nai kani tei, phay khiuna kalumlou di tho, phay khiuna Kaipouc Jisu Khrista zanc kalum di tho, hei kummei tu thei, ravsic ta nang khou rui na tat pat kan puni e. Hei kumna ncham khang sap la di de. Nzianmei guay thiu nsei kaguayna thay ngam ni tuangmei twmei thu, learn from Jesus Christ. Jisu Khrista thei lay suina nchammei tuang chabuan nunc sw kho twmei hei karian ni pui tuang the. Nu di ni? Nu ni nuh mak cho? Aniu hallelujah kam chamlou khou, hallelujah! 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 Nsei khou rui na kathay thau, kathay thau di khou de. Nzianmei guay thiu, chabuan guay thiu, aniu latding naimei, akhatni decisive swmei tuang chabuan sw di khou. 2021 thu ta kan the. Tiki 2022 khou hei, nang latding than thiak thianga latding lamei, chabuan mpouh, chabuan nganvmei, chabuan tumei sw kho twmei hei, meic guayna khou karian ni pi tuang the. Nang tuang latding hei nthan mak ge ti thu, nang tampey tamlianga Christian sw bam puni. Nang tuang latrik ramcham ni tampey tamlianga taanv puni. Tiki nang tuang than thiak thiangmei tuang decision laa kan e tu thei, charynmei tuang taanv nang taanv ngam puni e twmei hei salou ni pi tuang the. Kahu nungc, Daniel, Hanania, Meshach, Abednego, hei niw kaguay ti hei, gaanv padeih ti hei, Babylon tuang bam khou kaniw ta ni nimzaymei khou kazauh pi tuang the. Tiki kaniw rui na decision lai, Daniel khatni kapammei gaanv thumh rui na decision lai, khatni aniu mo, Babylonmei tuang tu nzangmei tuang khazanc, ravsic khang kaloumei tuang khazanc ta aniu mo tu rui khatni, aniu mo icham chammei latdanv thayna na saloumei tuang taktu, icham chammei tuang taktu na aniu tu di khou ni, nuh tha, nuh the twna kaniw latding kaina, latring cham thau the tu e. Heikum bi ganv khou, Ravguangc rui na kaniw khang charynmei tuang ningting tiilou e. Nzianmei guay thiu, heikumhmei tuang latryan than thiak thiangmei tuang latryan tinsei hei sw di kho twmei hei karian ni pi tuang the. Latding dai laa kanmeipui, nthanmeipui Mary the katuang decision laa kanmei hei. Katuang decision ki tabui bo tu thei, Let it be done according to your word. Mi daic liangmei tuang decision thi dai nzianmei guay thiu. Kummei zaeng khou rui, nangniw kaguayna ta ai nrian ni e. Nang lat thei layna, akhou ni patmei sw diu twmei hei, aniu kaudai kauna Ravguangc ma khou sakhi sw kho twmei hei salou ni e. Nu di ni, ai sai thei sa lay luailou thu de. Nang lat kang thei layna, akhou patmei sw diu. Nang lat kang thei layna, akhou patmei sw diu. Nang lat kang thei layna, akhou patmei sw diu. Tabui lat, tabui lat kang ta patmei sw diu tw bammei tuang. Mi hei taw hei salou puni the. Nzianmei guay thiu, aniu Abraham nac nunc the. Abraham hei lwmmei pu the. Abraham Ravguangc rui na hei the twmei saloumei ti hei lwm the twmei pu the. Kumtina Ravguangc rui na Abraham khou nriatlou e. Nang khou rui baanchuang a pat puni thi dai. Nang khou rui na guangc nunc pat puni thi dai. Nang khou rui na amu pat puni thi dai. Nang khou rui na muhzwng pat puni thi de twna salou the. Hei kaguay tei nangniw khou ni patmei sw kan diu twna ai sa tuang de nzianmei guay thiu. Nzianmei guay thiu, nangniw khou rui, nseimei tuang conference guang khou rui, Ravguangc rui na suaihiamlou diu. Nangniw khou ningting takmei patmei sw kan diu. Nangniw khou guangc, nangniw guangc guli kan, guangc swna guli kan diu. Nangniw muhzwng swna guli kan diu. Nangniw amu swna ni Ravguangc tuang taanv taanv khang guli kan diu twmei hei kaudai kauna sandauhloupui tuang the. Hei tuang lat ti hei akhou patmei sw diu twpui tuang thi de nzianmei guay thiu. Sa kaluai da khou ni. Nang lat kang thei layna, akhou patmei sw diu. Patmei sw diu. Nang lat kang thei layna, nang lat kang thei layna, akhou, akhou patmei sw diu. Patmei sw diu. Hallelujah. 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 Guangc sw nimei guay baanzay thau zau than taw mo. Ani guangc sw zam de me. Gay the, lou kai tho. Ai ni ningtingmeipu muhzwng sw ni de. Muhzwng twna, muhzwng alu sw ni de, mei guay baanzay thau tan tho. Baanzay thau tho. Rau hak ki cho lwmlou mak ge ni. Lou kei de tho. Ai ni, Ravguangc tuang laupuk khou amu swna taanv guang ni de, mei guay ni baanzay thau zau tho. Gay the. Ntau aniu tuang, ntau tuang zuk tuang lat khou sai tu the. Muhzwng twmei thu ningtingmei nunc pang, scholar, academician, ram nge the mphau phamei scientist, guang mak khou rui na, guang nimei ta thay kasuak tw bammei nunc pang di hei. Aniu, ntau tuang muhzwng pang thi de nzianmei guay thiu. Heikumhmei hei swni ni swzi cho? Swni ni swzi cho? Kau rana kau o chabuan guay thiu. Kumna kau o. Hei ti hei sa tuang de. Kumna, heikumhmei muhzwng kaguay nangniw khou rui na sa patmei sw diu twmei hei sandauhlou nina de. Kumna, guangc twmei thu, ntawmei pimei ga sw bammei, aniu khou minister, MLA, hei niw pang e, ntaw zuk tuang guangc nunc pang kummei the. Heikumhmei guangc pang ni nangniw khou rui na sa pat kan diu twmei hei sa ni pi tuang the. Kahaw ni kahaw mak cho? Kahaw ni kahaw mak cho? Kau ranna kau ni de tu e, kahaw e tu the. Kahaw e ta kau ranna kau ni de tu e. Kahaw ni kahaw mak cho? Kahaw ni kahaw mak cho? Gay the. Kaipouc Jisu Khrista guangmei ganv khou, kamik tianmeipu Bartimaeus twmeipu, Jeriko kailuangc bam khwan e. Heipu hei rui na, thow cho, guang bammei hei, sin sin bammei hei twna samei ganv khou, Jisu Khrista e samei ganv khou, kamei kaudai kau thei tu, Jisu Khrista, amik tiraklou a, ai how ta ni the, David nac mpouh, amik tiraklou mak po, nang tatuan nuh mak ge twna sa thei tu. Heikumhmei ganv khou, kamik tiraklou kan ding e cho ni nzianmei guay thiu. Tiki, kamik tianmei Bartimaeus na rey reyna meic zum, meic zam meic zuina, ai thu sa khang how rou e, ai thu sa zi e tw bammei tei, hei nei ta kamik tianmei how dat puni de. Hei nei ta kamik tianmei how puni de. Hei zaeng khou rui na kau ranna kau tw pi tuang de. Aniu Catholic mei kau ran si ping thay thi de. Nzianmei guay thiu. Father rui na lu puni, sister rui na lu puni, uza rui na kanam puni twna ning kang khou rui sa ping thay the. Hei ta kaluan discipline dai sak si tuang mei ta kaluan khat de. Tiki, ai tau sa dat puni the, kahaw e tu thei nang khang sw puni the. Hei zaeng khou rui na, guangc swni ni swni mak cho? Kum kau o. Muhzwng swni ni swni mak cho? Amu swni ni swni mak cho? Gay the. Mi tuang than thiak thiakmei tuang decision hei, mi tuang conference khou rui na, Ravguangc ma khou aniu laa khou, heikumhmei ti thei, suaihiam tiilou puni e twmei hei, karian ni pi tuang the. Nzianmei guay thiu, aniu neihla di khou, mi guayna tuang kaganv de na kala ta sa bam pi zaeng khou rui, sam kei khang ni sw puni the. Nangniw Ravguangc nac nunc nei cho? Ku di ni. Kumna tei Ravguangc lat thay ni thay mak cho? Azu dau thay bo. Tina. Ravguangc nai tu tho. Rav lat ni thay nina thi dai nzianmei guay thiu. Kumbi zaeng khou rui na, nsei, nangniw kaguay khou, karian ni e. Nthanmei Bible hei, nangniw tuang consult swmei tuang latrik swna, nsei khou rui na piu thau tho twmei hei, karian ni pi tuang the. Nuh ni nuh mak cho? Nangniw tuang consult swmei bam, nangniw rui na khou hei, hak patna, tabui nai bo twna phuna laatowmei bam, nsei Bible hei, nang tuang nang pam sw ni the twmei hei, karianlou o twmei hei salou ni pi tuang the. Nuh ni nuh mak cho? Bible hei nang pam sw ni tha? Sw puni ni. Ai ntaw mpeyna regret sw e. Samei thu, mi tuang Bible hei pazaymei bam khwan e tu the. Galaumei bam khou pazaymei bam khwan the, gay hak ni pi tuang e twna ning e. Tiki ntaw nian mak e. Hei khang chuang, tingkum 18, 19mei ganv zaeng khou tei, nsei kum youth conference khou guang kumna, ata katiulouna, pani the, pani the twlou tei, gay hak ni tuang e twmei ai ning pat e. Kadai swna, Proverbs tuang latrik, Sirach tuang latrik, Wisdom tuang latrik, Solomon tuang Ecclesiastes, heikumhmei tuang latrik hei parey bam khwan e tw thei, nsei hei ningting hang a, gay bam de, ntaw ni gay bam de tiki, nsei gay bammei khang suang gay ranv nimei tuang e twmei ai ning pat e. Hei zaeng khou rui ai nzianmei guay thiu, ai regret swmei kumna, nangniw ni regret sw mak khang, nsei khou rui na, Ravguangc tuang nthanmei tuang lat hei, nangniw tuang pam sw la tho twmei hei salou ni pi tuang the. Nuh ni nuh mak cho? Nuh ni nuh mak cho? Nuh thi ni? Gay the, mpeyna gay the. Hei pa la thu dui. Pamei ganv khou, charin charinmei tuang ningting laa tow puni e. Kumna mi tuang kaluan khat khou charinmei tuang lat khatna ai pa ndauhlou ni e. Kalwmlu phay 119 tuang, Kalwmlu phay 119 hei charinmei tuang, dincloumei tuang Psalm tuang chapter thi de. Mi hei Blaise Pascal twmei pu, ningtingmei pu run thu tingmik pum kamei recite sw tan ta ni tu e. Kum ta ningtingmei pu kamei sw tuang. Tiki mi tuang kaluan khatna ai pa ndauhlou ni e nzianmei chabuan guay thiu khang. Psalm 119 verse 9. How can young people keep their way pure? How can young people keep their way pure? By guarding it according to your word. With my whole heart I seek you. Do not let me stray from your commandments. Sinsai. Chabuan guay hei, takumhna, nthanmei tuang panty lungc ngam ni sw ni. Mi hei, Ravguangc tuang lat khou lup kan ni tu thei ngam e, tw salou e. Nzianmei guay thiu nangniw nsei nthan tipi zaeng khou rui, nangniw tuang paap kaguay kuaklou tipi zaeng khou rui, nangniw tuang lungsing khou khammei maeng a, alam bammei tuang the. Nangniw tuang lung khou khammei maeng a, Ravguangc ta thuanna bammei tuang the. Mi hei thi tei paap maengmei ram gay twmei kiu. Nang khou paap nai kan ni thei Ravguangc ta thuan da ngam mak khe. Thuan bam sini kasing tangc a neihla da ngam mak khe. Ndauhloumei, Kalwmlu 51 khou David guang, Ravguangc ta thuan da ngam mak khe kamei paap kaimei tang. Kum twna kamei rui na kalwm salou e. Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Nsei nangniw khou clean heart, pure heart nangniw khou nai e. The right spirit is in you. Mi ti hei, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng rui na, nangniw singak tan tanlou o twmei hei salou ni pi tuang the nzianmei guay thiu. Nuh ni nuh mak cho? Nuh di ni? Purity of life. Nthanmei panty hei nangniw khang sw nina the. Tanamei panty nangniw khang sw da nuh mak khe. Kikta kazat kazat Bible khou nai e. Abraham khatni Sara, Ravguangc tuang latryan tangc chang mak khou rui na, Ismael hei puan the. Ismael hei ni Ravguangc rui na nzianlou bam the, ai zati ta sa kasi tu ram mak ge. Esau akhatni Jacob hei na phinmei nai de. Kothi zaumei nunc pang kumna the, astrologer baanv hiak zaumei nunc pang kumna the, maansei tuang ruan ri khou samei nunc pang rui kumna sa bam ni tuang khang the. Kanei hei ncham rap rama kanei san gay puni the, kanei duan gay puni the twna sa bam puni the. Mabanigi leibak chap managani, maramdi matam amatta mabani pokpani leibak managani twna sa bam puni the. Kummei cho tiki mi tuang chana kanei khou gaanv khat rui na Ravguangc tuang suaihiam huay e. Gaanv khat thu Ravguangc suang suaihiam tei thow sw mak khe. Esau khatni Jacob na phinmei ganei de. Kummei cho tiki thu Jacob tuang pary hei, Jacob tuang panty hei charynmei tuang panty sw kan ning thi cho. Esau ta ni Ravguangc rui nzianlou de. Kummei cho tiki thu katuang panty thu, it is not up to the mark. Kummei cho tiki thu Jacob tuang panty thu, it is up to the mark. Jakob thu Israel twna Ravguangc rui kaw kan ding ti cho. Kummei zaeng khou rui na, nsei nzianmei guay thiu, nangniw nthanmei tuang panty sw lana, Esau kumna, Esau kummei ram makmei, Jakob kumna, sorry, Jakob kumna, Isaac kumna, khatni nthanmeipui Mary kumna, nangniw tuang panty hei nthan thiak thiakmei khou preserve sw tan tana bam nina the twmei hei Ravguangc zanc khou rui, Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui na sandauhloupui tuang the. Nuh ni nuh mak cho? Nuh thini? Nuh thini? Ryanra tha. Ai luai company than khamhmei khou, aniu khou daic thaumei tuang zuk the. Mobile sin mak guay the. Tiki Pentecost tang kaziam nunc guay thu mobile tuang zuk tang mak khou rui na, kaniw thu mobile khang suang tanmei kaniw sin the. Mi kiu thu nthanmei Ravguangc Bumaengc ta kaniw thu sin the, kaniw pam sw the. Kum tipui zaeng khou rui, kaniw thu Bumaengc paan rui sarin sarinmei tuang taanv kaniw taanc dauh ngam e. Nthanmei nunc kaguay ta kaniw nduang ngam e. Hei zaeng khou rui, nzianmei guay thiu, nangniw bumaengc padikmei nunc sw o. Nthanmei bumaengc akhou tii padiklou o twmei hei, nangniw aniu tuang meic guayna tuang ravsuai sw kho twmei hei salou ni pi tuang the. Nu di ni? Nu di ni? Gay the. Kalummei tuang panty hei aniu khang sw nina the. Kaipouc Jisu Khrista rui nang khamhliangmei tuang lat swna, Eden pi, Gethsemane pikuan khou salou e. Kaganv kathuic nangniw kalum o twna salou the. Kumna nzianmei guay thiu, tingmik kathuic kalum makmei tuang tingmik nai la ri tho twmei hei salou ni e. Tingmik kathuic kalum tan tanmei guay banzay thau zau o. Banzay thau zau o. Gay the, thuanc ku the. Lou kei de tho. Kalum tanmei tuang panty hei nangniw khang sw tho, aniu khang sw di kho twmei hei salou ni pi tuang the. Kalummei kiu kala sa kumna bumaengc padik a, kalummei ta rei sa bammei hei, lungning guli gulang a kalummei ta ram mak ge. Bumaengc padik a kalummei ti hei sa tuang e. Nang kalummei hei tabui thangc ta nang tuang lungning louna kalum kha. Mi hei nzianmei guay tun sei khou rui na, ndauhloumei padeih panguh tei simpha phungc la tu de. Mi kiu thu tingkauh thangc nang tuang lungning tei tikulouna phung, kalum khang the. Mi tuang tingkauh kiu tabui khou nai bo. Ringhmei Ravguangc ta nthanmei, nthanmei, nthanmei twna, tingsaengzaeng khang, tingsaengzaeng khang thuanna bammei bam thangc tei, nang tuang lungning, nang tuang bumaengc tikulouna kalum khang e. Heikummei tu thei, nang tuang ravsuai suai mak nga dawlou puni e twmei hei salou ni pi tuang the. Kumna nzianmei guay thiu, mi tuang kalummei tuang kaluan hei ai meic guayna khou demonstrate swlou ni e. Ai kalum tan diang ana sa tuang ram mak ge. Kummei cho tiki thu, ai kalummei tuang thiak hei thaylou e thu, ai ni khang chuang kalum tan dat nuh e twmei hei thay khang demonstrate swlou pi tuang de. Nu di ni, nta thu kalummei rammei demonstrate sw tuang the, drama kumna, kummei ta tei tii thaylou khang. Tingkauh thangc bammei nthanmei, nthanmei bam thangc ta tanna kalum puni the ai hei. Ganv khat cancer nawmei, brain cancer nawmei hei adaeng khou guang bam the. Ntaw hei kumna ninglou tho. Kandih tuang doctor rui na thu, gay dat pw khe twna salou the, heipui hei, heipui hei. Nganv nanmei ganv khou Ravguangc dang khou guang the, kalum khang guang the. Ata kalum tho tw the. Hei zaeng khou rui na heipui khang kumna kalum khou tho twmei hei salou ni nai. Kalum thau puni the ntaw hei. Kandih swn tei kaguayna galou puni the. Kandih tuang latluan tei sa tan puni the. Tingkauhmei nunc tuang latluan tei ntaw sa thau puni the. Nthanmei, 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 ngampri rimei, aniu kaguayna pu, Ravguangc, Nang ta kalum e, nang ta thuanc ku the. Nthanmei Bumaengh Ravguangc rui na nduanglouna, Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui, nang ta aniu Pu twna than thiak thiak a, kalummei ram gay hei, adih kam kha neihla kan tuang cho. Pu Ravguangc nang zanc nthanmei sw kan diu. Nang ta thuanc e, nang ta kalum e. Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui aniu nang na sw the, thuanc ku the. Kumna sei hei, nang ma khou ping tuang maeng a, how rou tuang maeng a, nzianmei nang na pui tian tau kalou pui tuang the. Kamei swnuhmei brain tumor naina bam the. Hei ti hei Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui tigaylou o twna nang khou huay pi tuang e Pu Ravguangc. Zauc nzianlou o. Aniu thayna, nthanna nai tuang hamh e. Kummei cho tiki thu, Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui nai pi tuang the Pu Ravguangc. Swn nthanlou o, kata tigaylou o. Poubauhmei Jisu Khrista nang tuang nthanmei zeimiu zeihang, nang pumc khou tikeyloumei paan ta rui, mi tuang layna hei tigaylou tho. Nthanmei Calvary zei tu rui na swn nthanlou o. Kapumc kabumaengc ta swn nthanlou o. Kapumc tuang nanu kaguay swn nthanlou o. Kapy khou rui na kaphay phau pumc tuang nanu kaguay hei Pu Ravguangc, nang rui na nzianna kaziuna, nang lwnluina damclou pui tuang de. Hei guay ti hei nang tuang nthanmei Bumaengh bun keylouna, kataanv kaduan thuina talou o, tigaylou o, twna kalummei tu thei suai dam mak khe de nzianmei guay thiu. Hei tuang ravsuai e, suai thay khang, nsei khou rui na karam thaulou thu de. Nu thini, ai rui na layna khang kha sa bam tina de. Kummei cho tiki thu, ningting rau puni, taanv phang mak puni, kum e the nang tuang course khou khammei nai puni, tiilou o, nkhalou o twna heikumna neimei tuang ravsuai hei ramdauh pui nai sini, nsa taanv da ni tuang the twmei hei salou nina de. Mi ti den chammei twmei kiu de. Ai thay ni ram mak ge tiki, ganv khat rui na thaymei ru khou, aru khou, mbuna, kalum da diu khang. Mi hei salou pui tuang de. Muhzwng Elija rui na nsei ting riu kei nimei kum khou riu nuh mak ge. Ai rui na nuh the tw mak san riu kei la riu twna aniu sa ngam nina de. Nsei ting riu kei ni tu hamhmei, tingmou bammei ki riu ni twmei zauc tiu tuang. Aniu ta suaihiam tiilou khang kha guang pui tuang de. Nzianmei guay thiu hei zaeng khou rui nai, nsei hei kalummei tuang chabuan nunc, kalummei tuang chabuan alu, kalummei tuang chabuan pou sw kho twmei hei meic guayna khou karian ni pui tuang the. Nu di ni, nu thi ni. Kala tuang kaluan khou tei heipui brain tumor nowmeipui hei kalummei ganv khou nthanmei Bumaengh Ravguangc rui na dinc guang e, ai kalum bammei ganv khou. Heipui ti hei gay dat thena sa ti tho. Nukuanc khou, Bumaengh nukuanc khou chu pui tuang the. Heipui ti hei gay dat thena sa ti tho. Chu rey khou thu ai ping the. Pingmei khou tabui sa bammei lat swna thu chiuna de. Kummei cho tiki thu sa bammei khou gay mak thu kumna aduan man the. Heikumna kalum sam kumna ngam tiilou the. Ngam tiilou dana, ngam padikmei Bumaengh Nthanmei tuang ngam padikmei mphangmei tang kalum luaina, Iche, nang pha rui ko, salou the. Heipui hei ntaw thu kadak dak ta TV khou ni lu suanmei ra kan tuang e. Kipnu twna kau e de. Kasang pui tuang the nzianmei guay thiu. Kumna heikummei tuang ravsuai nai e twmei salou nina de. Hei zaeng khou rui divine power, tingkauh thangc kaimei tuang glory ta aniu ntaanv khou Kaipouc Jisu Khrista rui na salou e. Nangniw thu ganv khat ganv khat rui na tiimei tuang glory khou ta nana khou ta lup bam e. Tiki tingkauh thangc kaimei tuang katik kahym ta nangniw nai o twna salou e. Kumna nsei nzianmei guay thiu, aniu mi tuang conference khou rui tingkauh guangcdic tuang katik kahym daihmei khou aniu nai kho twmei hei salou ni pui tuang the. Kaziam nunc guay rui na target kauhna lou e. Business mei nunc guay rui na target tw the thay puni the. Kauhna lou e. Kaziam nunc guay tuang record, tingkum singnei ma thangc taanc kaimei tuang record ta aniu taanc tang mak ge nzianmei guay thiu. Ai lwm e. Mi guay hei aniu ramlum sw khou, Peter sini kalumlou tina Joppa twna kawmei ganv khou Lydia twmei pui tei kaw pat dat ngammei tuang ngam ravsuai kakhou nai e. Heikummei tuang ravsuai kiu nai chang tina the. Kumna aniu ni heikummei tuang ravsuai kiu nei khat kiu mu, Ravguangc tuang katip, katik hymdaihmei khang khwan ni tu thei, heikummei tuang ravsuai kiu ni suai ngammei tuang Christianmei nunc sw kho twmei hei mi guayna khou challenge sw ni pi tuang the. Hei hei kadai swna catechist nunc khou sa ni pi tuang thi de. Catechist nunc khou sa ni pi tuang the. Nsei mi tuang minute khatna tiilou o, kuaklou o chabuan guay. Uza khat ruina tuluap rau lang nga twna guang e. Catechist khang rau ni rau chang tina the ta kaluan khat de. Uza kum riu, nang ngam nei tiu, nang kalummei ganv khou, nang tuang ravsuai khou ruina layna gaymei tiilou o, nang tuang ravsuai khou ruina lungning kalaymei tiilou o, hei tuang ngam tei nang khou nai kan ni thei, nang tuluap tei darkar maeng a, maansei ruina nang khang kat guang thau puni twna salou kan e. Kumna mi tuang ngam tei aniu kaguay khang sw kho twmei hei salou ni pi tuang the. Aniu ruina kandih tuang swn khou rana lup bam tina khabuan nzianmei guay thiu. Tiki hei kaguay tam patlouna, bumaengh padik nga aniu huay e tu thei, Ravguangc ruina charynmei tuang zauzian aniu khou tikeylou e twmei hei aniu thay kho twmei salou ni pi tuang the. Ravguangc ta daina thuanc ku the. Heikumna mi tuang charynmei tuang kaganv laatow bammei hei, Poubauhmei Jisu Khrista Calvary khou aniu tuang khuay kaguay, aniu khou simei azuh naimei kaguay, aniu khou ni, aniu pupouc kin khou ni, aniu thay tangmei kin thangc rui ni naimei simei kaguay ta kamei ruina laganlou tibi zaeng khou ruina nsei hei neihla bammei tuang the twmei thay nchamlouna khou ruina luai khang sw di kho. Mata khat dingthaulou tu, Hallelujah kau nchamlou di kho.